Паллӑ событисенчен пӗри вӑл 1913 ҫулхи май уйӑхӗнче пулса иртнӗ Этмен вӑрҫи. Столыпин пуҫарнипе 1906 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче патша правительстви указ кӑларнӑ. Ҫав указ ҫӗрпе усӑ курмалли йӗркесене улӑштарнӑ. Кашни кил хуҫине хӑйӗн ят ҫӗрне ҫирӗплетсе хӑварма, хуттӑра е утрӑпа уйӑрса тухса лартма та, ҫав ҫӗре сутма та ирӗк панӑ. Правительствӑн ҫӗрӗҫ политикине хресченсенчен ытларах пайӗ килӗштермен. Хресченсем хушшинче пӑлхавсем пула-пула иртнӗ. Ҫак тапхӑрти кӗрешӳ пӑлхавсем хушшинче Этмен вӑрҫи уйрӑмах палӑрса тӑрать. 1913 ҫулхи ҫуркунне Етӗрне уесӗнчи Шмат общинине кӗнӗ Кивуй, Истеркке, Этмен, Ванюшкин, Шуркасси тата ытти ял ҫыннисем ят ҫӗрӗсене хӑйсен харпӑрлӑхӗ туса ҫирӗплетме йышӑннӑ. Шмат общининче 40 ял шутланнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ община ҫӗрне пайлаттарма килӗшмен. Ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ та ӗнтӗ Этмен вӑрҫи. Шутланӑр, шутланӑр. Халӗ сире Етӗрнери уес начальникӗ капитан исправник Кочурин патша указӗпе паллаштарать. Указ! Указ от 9 числа ноября месяца года 1906 Божьей милостью. Мы, Николай II император и самодержавец российский, повелеваю. Манифестом нашим от 3 ноября 1905 года взимание с христиан выкупных платежей за надельные земли отменяется с 1 января 1907 года. С этого срока означенные земли освобождаются от лежащих на них в силу выкупного долга. Ограниченные и крестьяне приобретают право свободного выхода из общины. В личную собственность участки общины земли, состоящие в постоянном пользовании, сохраняют за собой право пользования в неизменном доле теми сенокосными, лесными и другими угодьями. Домохозяева, перешедшие от общинного владения к личному, имеют право продавать землю, сдавать в аренду, а также государева всячески поощрять их. На подлинное собственное его императорского величества Николай II, рукой подписанную. Сире указа чӑвашла ӑнлантарса паратӑп. Министрсен кабинечӗн председателӗ Столыпин хатӗрленӗ указа Микулай патша алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫав указпа килӗшӳллӗн кашни хуҫалӑх хӑй усӑ куракан пай ҫӗрне уйӑрса пай ҫӗрӗпе уйрӑлса тухма пултарать. Кашни ҫын уйрӑлса тухса хуттӑрах уйрӑлса тухса кил-ҫурт ҫавӑрса уйрӑм пурӑнма пултарать. Кашни пай ҫӗрне хӑйне тивӗҫнине сутма ирӗк пур. Кашни патшалӑх указӗ ҫавӑн пек ирӗк панӑ, хуҫалӑх ҫавӑрма ирӗк панӑ. Ҫавӑнпа та кам ҫӗрсӗр, сахал ҫӗрлӗ хресченсем хӗвеланӑҫ Ҫӗпӗре куҫса кайма пултараҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх туянма, анӑҫӗсене акса тума вӑрлӑх туянма, хуҫалӑх ҫавӑрма патша укҫа парса пулӑшать. Патша ҫирӗплетнӗ. Патша влаҫне хирӗҫ ан тӑрӑр, вӑл пултарӑшӑнах япӑх пулӗ. Чимӗр-ха, эсир ыр ҫӗрсене илсе тухса кайӑр, эпир вара мӗн ҫине лартӑр? Юлашкисен ҫӗмӗресе кайӗҫ. Эпир, эпир хамӑр хамӑр ҫӗр ҫинче ӗҫленӗ, ҫавна ӗҫлетпӗр. Никама та нимте памастпӑр. Никама та нимте памастпӑр. Хресченсем, хуҫалӑх килӗсене саланса кайӑр. Патша указне хирӗҫ ан тӑрӑр, вӑл хусамӑшӑнах япӑх пулӗ. Царем нашим! Вӗрентмелле пулчӗ, тавра! Лапотники! Я вас всех истопчу! Ты меня в бега превращу! Колени! Ну, Сире ҫӗр айне чавса чикетӗп тет начальник калать. Сирӗн кил-ҫуртсене кӗл тӑватӑп. Кӗл ҫине хӑваратӑп тет. Патшана хирӗҫ тӑмалла мар. Эпир нумай. А колени! А колени! Каҫару ыйтӑр патшаран. Пӑлхава пусарнӑ хыҫҫӑн Мӑн Этмене Хусан губернаторӗ Стрижевский хӑй килсе ҫитнӗ. Ҫапӑҫура ултӑ ҫын вилнӗ, вӑл шутран ҫие юлнӑ пӗр хӗрарӑм. 15 ҫын ытла аманнӑ. 46 ҫынна тӗрмене хупса лартнӑ. Ку вӑхӑтра тухса тӑнӑ ирӗклӗ хаҫатсем Этмен хресченӗсене хӳтӗленине пула кӑна мӑйкӑчран хӑтӑлса юлнӑ. Пӑлхава ертсе пынӑ Иван Петрова виҫӗ ҫуллӑха Тюмене каторгӑна ямалла тесе йышӑннӑ. Ҫапла вара Раҫҫей ҫӗршывӗпех пӗлмелле юнлӑ событисем пулса иртнӗ Этмен енче. Выла тӑрӑхӗнче хресченсем Столыпин пуҫарнӑ прогрессивлӑ ҫӗрӗҫ реформине йышӑнман. Ҫавӑнпа та вӑл ҫӗршывра пурнӑҫа кӗрсе вӑй илеймен. Юлашки ҫулсенче Раҫҫейре пулса иртекен пулӑмсем ҫӗршыв каялла Столыпин тапратнӑ ҫӗрӗҫ реформине миллионшар хресчен хуҫалӑхне ҫӗре хӑйӗн аллине илсе чӑн-чӑн хуҫа пулма, ҫӗрӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑнакана патшалӑх пур енӗпе те пулӑшать.